Marende maita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mameringi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorgong, say do pakon maau, jala asiro ham diau, ay pujung jala nadangol do au, hodo ale Jehovah, di haluton rohaku, ale di pataku, marhapo santu hodo au, say unang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang maita. Ali amanamina di badwa kijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pordibion, asa disegai aka ulaun nisi bolisi, say padungo mahami marhite-hite tondimna badiai, asa unang terpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang kami sahat roh di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tu hangoluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ki
patik ni debata. Patik parjulo, audo Jahoba debatam, nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di Toruni Tano, yang gotung gabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goani debata, yang go soture dalanna, ayehona uhumna dos sogot akan namarsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradian ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anak pupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani, halak pe na mangebati hutam. Ai dina orom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papitohoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olom maka tindakon hata naso tutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi hal yang ngani roham bagas ni donganmu, dang jadi hal yang ngani roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasani donganmu. BH pandok ni debata taringot tu patik nasapuli oddo. Audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, si luluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut papaton, pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alai, asi rohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roh hadiau, naso mangalasai patiki. Ido sahatna, rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Oh
topotin madosata martangi yang maihita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogona suatu dosan sitopan nasan adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu joloma nopoti dosan nami akana huulah hami marhite sian pangalasion nami di patikmu ima marhite sian hatu tubuh ni rohan nami na roai nang sian pakateo nami na soture rodi pangoleo nami dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutudo hona huum hami alani dosa nami i. Alaina tarsosol bagi do hami nuaeng alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardengan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai se sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia tu rohan nami be. Asa terbayan hami menguliho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan nasora sudah. Na pinar baga-bagam di akan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi maha tabaga-baga taringotu hasa seni dosa. Alani pangalosiot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binaheni hajahato tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang marhite parhitian ni hasongan nangata. Jala binaheni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digitjang. Amin. Sana
Hatani debata nagabe turpuk di minggu sadarion imana nienet sian sada korin bindu sada mamuka mai sian ayat 10 sahatro di ayat 25 tajahama marsikat sorin. Sada korin bindu sada ayat 10 Ai haotot do hata nataringot tu silang ni di rohani akan na lao mago alai hagogoni debata doi dihita na dapotan haluaon. Di dia ma nabisuk, di dia ma siboto surat, di dia ma parsinabu di tanoon, dagabe haoton habisuhon ni portibion di bahen debata, aina magilo tadda do anggo halak Jahudi, jala mangaluli habisut do ia halak Junani. Alai dia kana tarjoi nang Jahudi nang Junani, gabe hagogoni debado hot habison di debata do Kristusi. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jalan nompe opsa. Amin.
Marendi hita. Taha tindakon maha porseotai songon nahina tindakon idongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopal langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jehovah nasa sadai imana tibubuhan is Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adoran soha bubuhan. Ido tuhatan na tumaon na benit di pangumuman ni 100 na mate terpajal di mana di hau binar silang na tuat tuban watoru dung ditanom namun mengulu dari patuluhon na manai ku surgo lau hudu tu siamun di debata Jehovah amanai pagogo nasa tu dosani di simai bana paima mulak sogo tu tanaon manguhungi halak mangulu dohot na mate au posea ditoni parbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyak Kristen akan na badia dohot biasa sang dosa dohot diatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot yang meluar nasora sudah amin.
Horas Amanginang yang terkasih di dalam Yesus Kristus, saya akan membacakan beberapa poin dalam warta jemaat kita di minggu ini. Yang pertama, nama minggu, Minggu Okuli. Saya tong do mangaranapi mataku dopak Jehovah. Topik, sundengan do patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Nomor 4, persembahan amplop khusus dana pendukung program gereja. Pada hari ini, Minggu 3 Maret, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk kuria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 lagi amplop dana pendukung program gereja. Nomor 5, ibadah penghiburan. Hari ini, Minggu 3 Maret 2024, setelah ibadah pukul 10 WIB bertempat di gereja, akan dilayangkan kebaktian penghiburan bagi keluarga SEFL Tobing Inang Borsimanung Kalit almarhum atas meninggalnya Ibu Ida Ria Saulina Borsimanung Kalit beberapa waktu yang lalu. Jemaah sektor 7812 Mabasel Tim diundang untuk menghadirinya. Nomor 8, HUT Bandung, Reformanda dan Resort Bandung Tengah yang ke-13. Yang pertama adalah ibadah syukur ke-13 pada hari Rabu 6 Maret 2024 pukul 17.30 WIB. Sekali lagi pukul 17.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan ibadah atau kebaktian syukur hari ulang tahun HKBP Bandung Reformanda dan Resort Bandung Tengah yang ke-13. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Dihimbau, seluruh seksi wajib memberikan pujian kor di ibadah tersebut. Sehubungan dengan HUT juga, pada hari Minggu 10 Maret 2024 di 3 kebaktian, 7.30, 10.30, dan pukul 16.30 akan dilayangkan sakramen perjamuan kudus. Seluruh jemaat yang telah naik CD diundang untuk mengikuti sakramen perjamuan kudus. Bagian C, pemberian syal kepada jemaat yang memasuki usia 70 tahun. Dalam rangka ucapan syukur hari ulang tahun ke-13 tahun HKBP Bandung Reformanda dan Resort Bandung Tengah, pada hari Minggu 10 Maret 2024 di kebaktian pukul 10 WIB akan dilaksanakan pemberian syal bagi jemaat yang memasuki usia 70 tahun. Nama-nama dari jemaat yang akan menerima syal bisa kita lihat dalam warta jemaat. Nomor 7, pembekalan transformasi pelayanan HKBP. Pada hari Senin 11 Maret 2024 pukul 9 sampai selesai bertempat di Hotel Horizon, Jalan Pelajar Pejuang 45, nomor 121 Bandung, akan dilaksanakan pembekalan transformasi pelayanan KBP yang bertujuan untuk meningkatkan skill melalui kerjasama dengan Komite Transformasi AKBP, Amang Pendeta Buran Sianturi, Amang Vandalen Gultom, dan Inang Pendeta Luspia Simanjutak mengikutinya. B, Seksi Perempuan, Rapat Koordinasi Program 2024. Pada hari Senin 4 Maret 2024 pukul 16 WIB sampai selesai bertempat di gereja akan dilaksanakan Rapat Koordinasi Seksi Perempuan tentang program tahun 2024. Seluruh pengurus dan semua koordinator serta sekretaris Parpunguan diundang untuk menghadirinya. Untuk nomor 10 ada revisi untuk dari berita dari Dewan Marturia, yaitu untuk kebaktian tanggal 10 Maret 2024, pelayanan paduan suara pada pukul 7.30 adalah paduan suara wanita RUT, kemudian pada pukul 10 itu adalah KOR Seksi Lansia, dan untuk 16.30 adalah NHKBP Bandung Reformanda Sektor Dago. Ucapan selamat ulang tahun. Di dalam daftar kita ada 21 orang yang berulang tahun. Jikalau hadir bersama kita di kebaktian ini, kami mohon untuk berdiri. Yang berulang tahun dari 26 Februari sampai 3 Maret 2024. Adakah? Baik, mungkin di rumah, yang mengikuti di rumah. Hadiah untuk yang berulang tahun, tertulis dalam Yosua 1 ayat 9. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Sekali lagi, Huria dan Paralado mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun.
Berita keuangan, total penerimaan keseluruhan dari seminggu yang kita lalui adalah pertama 24.532.000. Terdiri dari penerimaan huria 11.020.250 rupiah, untuk sentralisasi 10.813.550 rupiah, untuk pembangunan 2.698.200 rupiah. Demikian warta jemaat kita di minggu ini. Saat ini mari kita bersatu di dalam doa. Kembali kami datang mengucapkan syukur Tuhan atas segala berkat Tuhan dalam kehidupan kami. Kami terima kasih atas berkat-berkat yang Kau berikan baik kepada kami pribadi, lepas pribadi, keluarga. Terima kasih, dan kedepannya juga Tuhan, kami memohon berkat-berkat-Mu tetap mengalir kepada kami semua. Kami saat ini datang ya Tuhan, dalam doa syafaat kami, mendoakan bangsa dan negara kami ya Tuhan. Kiranya Engkau juga Tuhan memberkati bangsa dan negara kami ya Tuhan, mengurapi seluruh pemimpin dari tingkat tertinggi sampai tingkat terendah, agar kiranya boleh mereka memimpin sesuai dengan kehendak-Mu. Kami juga Tuhan berdoa untuk pemilu, hasil pemilu yang beberapa waktu lalu kami laksanakan ya Tuhan, di mana sekarang masih dalam proses penghitungan. Engkau urapi Tuhan setiap petugas, Engkau urapi Tuhan setiap yang ditugaskan dalam proses penghitungan itu Tuhan, agar mereka bertingkah jujur dan adil ya Tuhan, sehingga apapun hasil yang boleh kami peroleh itu sesuai dengan kehendak-Mu. Urapi Tuhan calon pemimpin kami ke depan, dan biarlah Tuhan untuk ke depan pembangunan lebih baik dan terutama untuk kesejahteraan rakyat Indonesia Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk saudara kami atau rakyat Indonesia yang beberapa waktu lalu mengalami bencana ya Tuhan, baik dimanapun juga ya Tuhan. Tuhan urapi mereka, Tuhan mampukan mereka menghadapi bencana tersebut ya Tuhan. Dan kami juga berdoa ya Tuhan, kiranya bangsa ini, terutama rakyat Indonesia ya Tuhan, untuk bisa menghadapi bencana ekologi Tuhan yang memang ditimbulkan oleh ketidakdisiplinan kami Tuhan. Ajari kami ya Tuhan untuk lebih disiplin, terutama dalam menjaga lingkungan kami ya Tuhan. Dan ajari kami untuk selalu mendukung program-program pelestarian lingkungan hidup Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk jemaat-Mu yang pada saat ini dalam kondisi yang tidak sehat, baik yang sedang di rumah sakit maupun yang sedang di pemulihan di rumah ya Tuhan. Amang SR Sibarani, Amang C Hutajulu, Inang RS Siombing Bodo Pasaribu, Amang R Dolok Saribu, Amang JL Tobing, Inang A Simanyuntak Boru Asibuan, Inang S Sinaga Boru Tamba, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang TS Utahuruk Boru Leban Tobing, Inang Situa Hamar Paung Boru Dolok Saribu, Ebora Natania Boru Raja Kuguk, Amang Sahati Purba, Amang E Hutagalung, Inang L Siombing Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang R Taubolon Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Amang Amanulang, Audrey Boru Simangungsong, Amang M Pasaribu, Amang Situa Dr. Andes Cigultom, Inang P Manurung Boru Selain, Amang Situa KM Pangabian, Inang Situa CL Situmorang Boru Papahan, Inang R Panjaitan Boru Stompul, Inang Huta Barat Boru Siregar, Amang Situa RT Pangabian, Amang A Dolok Saribu, Inang Situa Hasinaga Boru Siburian, dan jemaat-Mu Tuhan yang kami tidak bisa sebutkan namanya Tuhan. Kiranya Tuhan memberikan kesehatan terbaik kepada mereka ya Tuhan. Kiranya Tuhan mengurapi segala tindakan medis yang diberikan kepada mereka Tuhan. Dan Tuhan juga berkati keluarga yang merawat mereka. Beri kekuatan ketabahan Tuhan dalam merawat saudara kami yang sedang sakit. Kami juga berdoa Tuhan untuk jemaat-Mu yang belum mendapatkan pekerjaan, belum mendapatkan teman hidup dan yang merindukan anak. Kiranya Engkau Tuhan mendengar Tuhan permohonan mereka, dan Tuhan boleh mengabulkan itu kepada mereka ya Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk jemaat AKBP Bandung Reformanda secara keseluruhan, dari mulai sekolah minggu, remaja, naposo, punguan ama, dan naposo perempuan, ama, dan lansia. Tuhan mereka berkati dalam kesehariannya, dalam setiap langkah-langkah kehidupan mereka ke depan Tuhan. Tuhan urapi Tuhan, Tuhan berikan kesehatan yang terbaik buat semua jemaat AKBP Bandung Reformanda. Terlebih juga Tuhan buat anak kami, Timothy Simbolon Tuhan, agar Engkau mengurapi
anak kami ini Tuhan, agar untuk ke depan lebih lancar berkomunikasi. Urapi juga orang tuanya dan kakaknya Tuhan dalam merawat anak kami ini. Kami juga berdoa Tuhan untuk pengadaan fasilitas untuk ruangan di lantai 2 dan basementnya Tuhan, di mana Tuhan kami mohon kepadamu, kiranya Engkau memberkati kami semua agar dapat merampungkan ya Tuhan untuk pengadaan fasilitas ini Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk persiapan HKBP Lembang dalam keinginan mereka untuk mempunyai tempat ibadah di mana menjadi keinginan mereka. Kiranya Tuhan dengar permohonan mereka Tuhan. Engkau satukan Tuhan semua jemaat, para roh di sana agar punya satu tujuan untuk boleh mengimani ini Tuhan, tetap selalu memohon kepadamu dan berusaha untuk boleh mempunyai tempat ibadah Tuhan. Kami juga berdoa untuk persiapan HKBP Sumedang ya Tuhan. Tuhan urapi setiap jemaat yang ada di sana Tuhan. Tuhan urapi juga para di sana Tuhan, agar aktivitas Tuhan dalam memuji Engkau tetap berlangsung, tetap berjalan dengan baik di HKBP Sumedang. Demikianlah Tuhan doa yang boleh kami sampaikan kepadamu. Kami tahu sebelum itu Engkau sudah mengetahuinya sebelumnya Tuhan. Tapi kami percaya Engkau lebih mengetahui apa yang kami butuhkan dan apa yang akan terjadi ke depan. Kami serahkan semuanya kepadamu, biar kehendak-Mu yang jadi. Dengarlah doa kami Tuhan, yang kami panjatkan hanya di dalam nama anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang kudus. Amin. Dameni debata na sumurung sian saluh na roha, ima mangarajai dohop mangaramoti ati-ati dohop pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kurian itu hatta hata ni debata di minggu okuli, di hari sadarion, ima sian pesalmen bidu 10 sia, mamuka sian ayat walu sahat ayat 15, hujahahumma dihita. Sundenggaddo pati ni Jehovah, tau pasabam roha, sitongdo panidangion ni Jehovah, dipabisuddo natobo marroha. Tigordo pati ni Jehovah, aka si palas roha. Pitado pati ni Jehovah, dipatiurdo parendidaan. Pita ni parsobaun tu Jehovah do nahok totong hasitongo do aka uhum ni Jehovah di gordo sude. Umarga do akei sian mas dohot sere palaki na gudang situtu. Tumonggi do akei sian situa ni luba dohot tanggule. Na posompe dapotan si paingo do hinor hondi i, gudang do upani na mangaraduti akai. Tung isima uboto akka haliluon, say sesama doho dosa akka na sohuboto. Palua mahuhu na posom sian akka hagijangon ni roha, asa unang ahu dirajai. Disipe asa lias jala botor ahu sian pangalosion na gudangi ope sai lomo maroham
dia kahatani pamangaki dohot pakatayon ni rohaku tujulo ni bohim ali Jehova partano batuaku dohot siluluhon ahu. Ido saha ni turpuki minggu okuili nomor 8 sai mengaranapi do mataku do Pak Jehova. Sada tema nama cemanari do sadarion molo pole dok sun denggad do pati ni Jehova. Hama kadong aku saha porsiahun di bagasan Kristus Yesus. Adong do sada lagu rohani na lagi viral saunari. Moli bukamu TikTok tori do parjolo dapot. Dibuka YouTube tori do parjolo dapot. Malagu na ni dehon jala di karang ni sido Pak Sinaga. Jala boru nei do donganna si meta boru Sinaga mangedehoni. Moli berhamu jule jagunei pujiok kuma guarmu ido lugulunei. Menarik dui viral do lagu sonari. Sehira na mangalehon semangat baru. Mululu jaiba torni dehoni tahu pakai lalahan. Bere komando dang na promosi Europadi. Ale bere komando de. Dang na promosi au. Tiki hubang dua sering makata do isodak ya makata e mana. Ale herong do bere kamu ma soban no hubiliti referende sungguh luar biasa. Waktu kamu menarik kia do referendi ede. Hatanang pati mi na niajar hon mi tiopok kumei ali de bataki rodi saleling leleng nei ima referenda. Tarsono laguna bolo niku. Hatanang pati mi na niajar hon mi tiopok kumai oale de bata rodi saleleng leleng nai ima. Ima edeni bana. Dia boleh buka hamon ni sungguh luar biasa mana mangedehoni do boruna si metai. Hatami pati mi nani aja homi tiopokku main rodi saleleng ni leleng. Jala ido jamita sadario. Dan apala tak kasuboto ahado motivasi latar belakang ni si dopak mabadede. Ama nasian pasal 10 siodon lain inarhaku. Ale takas tabereng si ong sada parsitutuon semangat tu mana nama dokata ni debata pati ni debatai songon sada tukot na sobu ilikang siang gulwon ikohot itu ibana hata ni debatai dangolo ibana mana dikoni jala ido moledok sadarion firman Tuhan itu sempurna atong sasulik maju nenget bahasa pole ibana moli batak-batak sundeng gaddo pati ni Jehova. Firman itu sempurna. Bahasa sempurna. Tauji majo sada-sada di bagasan turpukon ala ikon boto otei. Itu ibana sundenggan hati ni ala ni pangalahonei. Manak sifat firman Tuhan. Itu ibana di son hatani dibatai tigor. Hatani dibatai sitong. Hatani dibatai dang na dipati tigor dang jol mama baini langsung dibatado makatai firmani itu benar adanya tak songon uhum na di portibion bui di pasitong sitong bui di pati tigor alai pati di dibata sitong jala tigor ido hatani dibata meluruk naking bolo tabereng sifat firman Tuhan itu adalah benar adanya. Nah pada waktu itu ibana hata di debata mempunyai nilai. Walau daking sempurna, mengapa sempurna? Adung argana. Jadi firman Tuhan itu mempunyai nilai yang sungguh luar biasa. Ipa tudus ibana berkamu di ayat 10 sadai. Umar gadui sian mas doho sian sere palaki. Mas murni. Mas yang banyak. Ukuran harga di portibion marlaku mas do. Itu ukuran harga. Mas itu ukuran harga. Di seluruh dunia duit. Alena menarik. Nah sadia godang pemas. Bodoh dietong sadia jumlah ni. Manang mas songot dia pi ukuran harga. Sadia godang pemasi bodoh dihitungi. Berapa banyak mas bisa dihitung. Alai molo hata di debata tidak bisa dihitung. Akhirnya mana umar gadui. Sian sere dohok mas palaki. Ima nilainya tidak dapat dihitung nilainya
karena sungguh luar biasa. Nah paduahon ido ibana musehe nilainya tong do ayat 10 sadai tumonggi sian situa niluba doho tanggule. Beda tipis di situa niluba do tanggule. Bahasa bata asli deh madu. Dohot sarang madu. Ima tanggule. Ukuran ni natonggi di Portibio madu do. Dan gula. Madu do. Itu do kon akan berbulan madu. Hani na kan. Kabar bulan madu me. Itu. Jadi ukuran na itu. Dan gula. Itu ibana. Tumonggi. Sian. Situat niluba. Kaya aku boto niyan situat niluba pahit. Ukuran ni pahit do. Pogu. Pahit mapogu miduin na. Pogu do ukuran ni pahit. Ukuran ni manis situat niluba. Kalau parit di rumah dok situat niluba pe pahit hudai. Angko abrak kuroko ni. Ngasih pikiran ni. Walau jol mabadok kon situat niluba pe pahit hudai na ngasih pikiran ni. Ido. Jadi ukuran na ido. Ido ibana muse. Molo situa di loba sebenarnya tidak dapat dihitung ukurannya alai tumonggi dope hatani debata sian situa di lobe. Jadi sungguh luar biasa do hatani debata panidangion ni par pesalmen di hari sadarion. Artinya apa? Firman Tuhan tidak dapat diukur. Baik harganya maupun manisnya. Dan boleh diukuri. Ala sungguh luar biasa do. Tadi dia batai. Jika dua naking na patuluhon itu ibana. Do pakorhon ni hatani dia bata di ngolum. Do pakorhon ni hatani dia bata di ngolutta. Apa manfaat firman Tuhan? Manfaat firman Tuhan di Pemazmur sadarion. Gak cegurangun, gajang itu ibana. Perjoli itu ibana. Firman Tuhan itu pasabam roha. Menyenangkan jiwa, menyegarkan jiwa. Jadi firman Tuhan itu manfaatnya menyegarkan jiwa. Akana luja, akana mahiu, akana tuki. Jika dia membaca firman Tuhan, dia menyegarkan jiwa. Ima, dia melulu jahamu mahatan di bata. Mulang biwu rupamu, jahamu mahatan di bata. Terengis dan kamu. Ini hebat di firman Tuhan ini. Ini manaking menyegarkan jiwa. Pasabam rohana luja. Ido hata di bata. Ima fungsi makon di bata. Padua ido nama pabisukon tuna. Ido ibaneson tuna tubo marroha. Firman Tuhan itu memberi hikmat. Songon nedok ni epistel nakingani. Jadi firman itu memberi hikmat. Habisuhon. Manangiso na so bisu di jaha mahatan de bata. Asamar bisu ibana di Portibio. Manangiso na so marbisuk di nguluta. Di jaha mahatan de bata marbisuk ma ibana. Itu ibana mesti firman Tuhan itu mabahen las roha. Memberikan sukacita. Mula dong jolma di jaha hatan di bata, ditangihon hatan di bata dan las rohana ngasih pikiran nih. Ong do songodi ale makkonai jamite itu imana mani baki do jamite perdito ninna suguru hana tu si ibereng dong kana tu horo jamite inna dak tu imana ibena sebenarnya firman Tuhan itu do ibana itu pukon memberikan sukacita ikolas turu hatta majaha hatani debata pakorhon namu se de ibana hatani debata patiurhon parnidaan membuat mata bercahaya. Artinya mangalehon sada tuhita panorangion datakas. Ketika kita mendengarkan membaca firman Tuhan, patiurhon parnidaan. Lam taboto ma tatadda madirita. Berarti adong madisi habu bau ni roha. Tikihuria na hubolus. Itu ka manangisi padita daw na hasaya disi. Ang situa manangisi padita patak swalona. Suku-sukun, paditiro na salam anak situay. Itu suku-sukun. Masa padita daw na sitong imana gisada? Ang gusto ni satu kotora. Manang isi padita daw sitong di mana.
Jadi dang mabuan hadamiu di mana? Hata di bata. Kung mampu kita mereng mabuah hata di bata, mabuan hadamiu. Na patuloy do ibadah son, hata di bata mengalehon upah. Bolo tajaha dinggani hidup ibana. Firman Tuhan memberikan upah, dapotan upah ini bana. Dapatan apa? Manang isa majahahata di bata, adong parlabaan di nguluna. Dia akan menerima berkat-berkat dari Tuhan. Pasu-pasu di bata bagaimana? Jalon di mana ma parlabaan. Ini mulut ibana hatani di bata. Jadi sungguh luar biasa ini. Ima pakorhon ni hatani di bata di saddo ngulu. Dungi mangihu may bana hatani di bata si parorot di parnguluakku. Jadi si parorot do hatani di bata. Manangah pada hula di parorot itu. Asa huboto manirang dadinggat do naroa. Asa unak semardosa beau ini bana. Mulu tajahan do di Mamuka ayat 10 sahat tu ayat 15. Jadi si parorok do ibana hatani debatai. Asa bote bana idia nadinggan. O Bartolomo di rohan debata jala di dia namaralo tu hatani debata. Hurian itu hatta nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sun denggado hatani debata. Firman Tuhan itu sempurna. Di minggu sadarion ijo mahita asa marsitutu hita makanguluhon hatani debata. Marsitutu hita disadok ngolutaon. Mulu tadokon si panganon partudion. Mulu si panganon pardagingo nga somali. Coba hau majo mulu dang manga pardagingo muna. Nangaw. Mulu do gale pamatang marsahi tiba. So nguni manang si panganon partudiot tabay. Iko sadarat dui si panganon pardagingo ni doho partudiot ima hatani debata. Alido po di jahamon non di Matius 4 ayat 4 bahwa manusia makan bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang disampaikan, yang diberikan oleh Tuhan. Yan dienek dui sian 5 musawalu ayat tului. Dada holar sagu-sagu hanguluan. Alai hatani debata. Ipi hanguluan do. Ima hanguluan di partodion. Hanguluan di partodion. Bolo tabere naking tulu pagurasa ni hatani debata. Di situ ibadah naking bahwa firman Tuhan itu sungguh sempurna. Oleh sebab itu mari kita hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Iko mangulu mahita di bagasan hatani debata. Ay muli jahamon no 2 Timoteus 3 ayat 10 mido ibahna songonon. Ay na surati sini hatun di debatado jala hasia mamudai mamisang paululihon manugu-nugu di bagasan hati goran. Asari pas halak ni debata kobas tunasa ulau nadingan. Jadi hatan debata mamisang doi. Manunggu-nugu asa hubas tunasa ulau nadinggan. Neng bagas dohonon na hata di debata di bagasan turbukon adalah petunjuk arah kehidupan kita ke depan. Sotung lilu kita di bagasan ngulut tahun. Suara-suara di portibion buidu gabe tinggal hata di debata. Gabe tumangnya kita tu suara di portibion sian suara di debata. Alani do ibana boleh bahasa Batak sundenggat do pati debata Torah petunjuk asa mardalat do hita saluhuna di tonga-tonga ni nguluon ho Bartolomo ni rohani debata. Sotung lidu hita makadongan. Tahanguluhom ma hata ni debata ay sungguh luar biasa. Hasia de mamisang mamudai jala paululihon. Alani i tahanguluhom ma hata ni debata di sadok panggul meton ni nguluta. Amen. Martangi yang mahita. Hupuji hami magwarmu o debata Jehovah. Naung mamakulingi hami asama kanguluhon hatami paboa hatamido nasun sempurna itonga-tonga di ngulu nami asimaroham lehom matuhami hatam ai macai arga situtui naso tarasam ni portibion pakion nami mahatami laho pasabam rohanami mangak lehon habisuhok kuhami jalan atau mabelas rohanami.
Patiurhon parnida namia saunang homur, jala hatami mangalehon parlabaan nang dihami. Laos hatamido si paroro di sadok panggulmiton di ngulu namion. Alani pasu-pasu mahami Tuhan. Asa manotok kami mangulu di bagasan hatami. Pasu-pasu nang ruas ni huriam saluhutna diharanggutom mahatami di sadok panggulmiton di ngulu nasida. Dang likang Tuhan ruas ni huriamon sian hatam. Tong pasu-pasu mahami jala patau hami makanguluhon hatami. Asi maroham di bagasan Kristus Yesus martangi yang mahami tujolong. Amen. Tapasaha mapiliatan aduminggan marede mahita.
Tapasaha mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok na saulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo me gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu me jalan ramoti. Asa hoparhasyang hami pelianon. Patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gerger hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banwa gijang, sai pinar badia ma gowarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hatta mulak mahamu di bagasadame jalohamu pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di parsaurhoma damena tu todim. Oh